Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Nalipasa efo yaba. Emkwai va Chama America ilondoleni panono. Ine mwebena Zambia nalyumfwika sana kyakubalirapo kumyesu nga mulemfwahirisha okwishiba bwino bwino kumyesu ine ndi mwina luwingu kumwesu ndi mwina luwingu kwa chungu bachifu ni bachungu bali bana mayo nomba so pamufiri pamushi pamwesu pamushi pamwesu so ocho ni ngalanda kwa chakuti nambile ma politics ine tinakunda kuti nayambile ma politics 2007 ku luwingu. I think ila time na bamuchereka balishire iminina kwabo kushitashani kuli abena mpanka taila nshita twaleba pokerera pamumba palya licha kuti ba politician nga bale iminina kula bokulabo fichitika so the way twalemo na situation yonse ya lenda so ma politics yasa tekera mu luwingu basata balishire isako one day bashire tukumanya para pa balefera pa pa luwingu station pali pali baba businessman yabengi sana bachale kunza na bambi abashara palya basiyame n'abashana bakareba so basata balesa mu kwikira pali twabamona bali tumona fya finyo tubache baitemo kuposha kwebachi batuposhako so nankomosaresha sana amatepu palya pabaleshi so the way politics and ifo yatampire okumona kwebati yali fikwa vision ya kwebati china wa politician ine ndi muntu umoneka umuntu chanje bachisha sambirira but lesa ali mpera kweshuko nali pita ku musukuru but school yandi china pero tina tina pera mu grade 9 sha kwete certificate mulandunshi batata balishire fa bwangu okay. Bale tufaisha ni batata ni bamayo na bashani so the way nali bikirepo nali kwata manu file bacha chamano yakifyalirwa like na umuntu ule yufa china alisambirira kulya bafimu funinga mweba ife nga konka ngafilo kufikonka lishapo e politics iyo naishiba ine ndalanda pali lero nambo kulanda chamwe big politician lero abena Zambia balafiro kwishibe chona ndira chamwe big politician so necho ninga beba kufyama politics te ya lero kuri umuntu ingesa punda cho mu PF wambesha ambire 2007 2007 mpaka iyo ya ambire 2007 aisa afuma mu wingu 2014 kwisa kukasama na isa mukasama mukasama na lisambile fya bakery pano mwambo ndapanga bread na fyonse fila nomba mula nfo wakwe bati nga ishtata ila fiko kuti wabomba mu bakery pana lesho kuti apply fila fine fila fine tabakusendele waikala aikala scale fila fine so fyo na le ikala fila na isa ishiba na barber shop nekanye kanye wa barber shop mfuna panga barber shop ndacha abantu ficha bipasa so funa ingile ko pali ko na ingile ko barber shop ati ba Cremon babata parepo ili Skycom barber shop mkwani so palefo kwali ukubomba ko na bena panono nalishirereka so after that fyachitike fyo nashire iswila barber shop yandi but mulamu mukasama nalingire ma politics icho nachire yambo kuchita mukasama ekibasu chabena kasama twalishire kwata ishinelo bale itwalishire yini kafwebene ati team America i team America yali na abantu 5 yali fwa kwa abantu abashupa sana kabili abakosa noti bachamwenso bonse bale mfwa bena kasama so i team America bali abantu 5 twambire okula pa radio mano radio mano bala Twitter kwa yale ba ma program yo bale Twitter twayako tulenda kupama development then abantu bale umfo kuchaba baiche bakali then government nayo ngatayibombere bwino tatwalela ndo kuti abantu tuli support echipancha PF twalela nda pakati kuti apata pali bwino apa palifi lelo mkulanda kwa yufine nalelanda bale isamu kunchita abantu kuntataki bena kumona kwati ulechene ntungurushi the way ntungurushi shakwete amano shalesende funa nalelanda baikalirapo awo nalanda bwino naso safe kaili ya development chayinga aba mukasama. Naitamo intervene kuma hospital ya mukasama mulya, like general ilya kwaleumfwika chama nurses babalipisha indalama ishilingile twaleingilamo. Chinshi bala balipisha indalama ishafula ifya abantu abalecurira ubuteko na shani? Twasuka ifyo twaingilamo tifili okubomba, twafwailisha ukuti ifi ni fake, ni iligwe fi. So baisasanga abantu batusuminisha ukuti chine chine fila fintu fyakansuka nga ama 50 pin bambo kulapela abantu ya musango shi. Abantu balebomba baleputula ama 50 pin, ero abantu kuma hospital cha ah utafyabombe yo batwita pa maledio nefishinkana tukwata amapepa ama details twafumya, ama account yamo twafumya, bapapafi. So politics yandiyo natampile yakwafwa abantu, nambile okwafwa abantu first community. So then yo twaishile mona nomba okweba ati ulupanda ni lwisa, support government of the day iyalipo. So twambile okubomba again ukutwalilila kampeni kuli balungu, kulwisha ati balungu bakapasilila basata bafwa info yansangile after yansanga yankasama ili yasansanga namu nani mukushika kwa kaina kwansanga namu kasama ali kuwinga. Ah, okay. No, So wonderful. mubwikashi bwandi mukubomba kwandi kwa ama politics yandi yalisa baya kukosa okupitila kuma radio station, paka pati waisa ikatana na ba Kelvin bali ba MP bakasama Central, Kelvin Sampa kubafako campaign kuma radio, mpaka twalwisha ba Kelvin Sampa bapasa. Then twaita intervene mu fintu ifya kwafwa abantu ifya ama politics yandi kufika na pali lelo nali bafyo wako sana ama politics. Ichalo chaishile mimona ninshi muli batatu, Mr Grassroot, Mr Ground na iwe chama America. I think muli mu 2021 So na mu pene china 2022. chinaposako panono after twaesha kampeni ukumono kweba pantu nali wakana sana okupona balungu. Nali omuntu washupako kuma politics. Nalelwisha okweba twina balungu kulingana nefyo babombele abantu balisabomba. So twali nalemo nkunganje banalemona kwati alensonkola echimuti mume ensonga alepunda chilungu bakafumapo pantu twachetekele fyabombele lungu ukumona okweba ti lungu nabomba 100% ifintu ukumona okweba ti chalo chilenda. So twalishile sanga ifyo balungu bapone fyaishile tuponya pa musawo na chakweba tingani newine maka yalipwile nshalenda na chitashani. Ilyo balushile mwalisa ero na cha kubalilapo after that ndefwa yanje connected imwe yashilelenga okuti ama politics yese yarunduruke okuyako okuchirapo. Umufyashi wona atakufe ba honorable Mundubile pano. Ena abantu balya kwali ba abantu abakwata ama jealous bali kulotuma audio baletwala. So ba honorable Mundubile balishilemo na ama audio tulanda ifwe pa radio baya konka mwati abaiche bali powerful aba kuba bomfyafi baitwiche twasa na musaka twaikala twalanda fyapwa twaya bano kubombera chapamo. After chipanja PF chapona ine pa Rwandi no you ground na chimba twalikene okuti chipanja PF tachiponene. Inshi ntungu shonse sha PF tapali nero omwana sakunyi twalikene okuti ifwe chipanja tachiponene. Then na ishiri okupokerera amasoko efe wayamba chama fyena tule kuchita akantu kuba isapasa. Ah, numali chira chani politics efe twayingire na bena grassroots media na ground twayambako kukumanya abantu kubakolonganika ukubeba ekuchi chipanja chiponene tulefwa leader. Twalilwishishe sana okumona kuti tulefwa leader mwali mwene pala pakati twaishile sobola na bakambwiri kuti babe basolosole pali bonse ukuti uyekala pashi pali bonse. Fyo fyonse twalishile mona tufyapita twaisaikala na grassroots media twaisamona mukweba ati tapali fye twafwa kuntungurushi. Epala mwaishile monako kwati grassroots media noyo twaisala kwati twapusana. Mwapusanako. Mulandunshi twalelanda ekintu kimo ero linga mwalanda ekintu kimo mwale ekitintanisho no yale ekitintanisho. So efintu ifo twaishile ekita fyakweba ati fo twalefwa entungurushi inga ino isomokepo ng'omuno wapakati uwa kuchita protect ekipanyi kya Patriotic Front pako ekipanyi kya Patriotic Front kikwate leader pakuti tube abantu abakuti ekipanyi kya PF kibe bwino. Apa pene mwaishile tumona nokutumona twayiminya pasweka kai twalechetekera kwatira ngwirire ne twali mwashile kufa chikuli uwa PF wala yimina mu convention twalishibye okuba ati uyu muntu wakwafa bena Zambia wakipanyi kya PF. So ife twayimine n'oyo muntu twalisa mapongo muno wapakati. Ena alishile baneka isa kwata ama problem alekana lekana bantobela baba shop pa mikwibiri napitwako mukumwa mwalimu ene fyachitike mwaisambile mpula kona ku maseo Kukasa kujele na ishile. mpula koma ndita kone fyakulya fya fyonse mwalibombe. So icho twashalile noyo twalefwaya ifwe solwe solo walido yo washipa. Pantu icalo takwingaba icalo icingabula politician, nangu icalo icabula opposition is strong. Balya abaleteka teti babombele bwino. So bena nangu abaleteka bafwile ukwishiba ukuti mfwile ukukwata opposition ili strong. Not ukuichita ati shani ukuikaka pa mukoshi nangu shani, no. Opposition yena ifwile bakonka panuma pakuti palya baleikala pa cipuna palekaba. Kuchashala bena koya twikale bwino baleikala nsunsukulu. Lelo kwikala nsunsukulu tekwa chilo pepekeni chama America ifyalanda nangu pepekeni ba Emmanuel Mwamba, pepekeni ground FBI, no. Kumfwa fefe tulelanda. So efe twakoselepo noyu uyu alisa ashala mwalimona alisa kosa sana ine nabwelako efyapitilile uyu mpaka napa mwaishilemo mwafika again twaisa afika pano kwisa kuma. Abantu abengi balasakamana ama politics yenu na mashiwi mubomfya kuntungulushi. Kuti mwayasuka shani pali ayo amashiwi. Bantu bale bati nga mule nga pali o mulefwaya. Ulya umbira ibo mulabomfya amashiwi ayakosa sana. Bantu balanda ati mulachita ama politics yansele. What can you say about that? Honorable, first chakubalirapo ine ndeba waitefya ku ma leaders ba mu PF abakalamba palinga ba MCC, ba member ba central member of committee bo mutila mwebene na ba former head of state, because kwali babantu botutila ati ni baputi bakafimfita bamapiete ako yachakuputilisha ukwena na ishiba stance alipo namushomo ndelosha kwena njuwa ichefya kuma leaders nalisamono kwebati PF yali kwata democracy mwali ba democracy echo nalandile ifyo nalimwene pantu ifindelanda nashilipo nashilepemo mwera nomutu apita noyu mulandi umulandu wakwebati abantu abatusendele ukwebati twingabo mba nokuleta echipani pamo nokutwala echipani pantanshi tafile panga sense tapale fo file panga nangu sense nangu fifimo. Ndamona abantu balentumina sana mafoni, why quiet these days, why shani kuli kwa ma issues limbi muleyo mfwa ayalekitika yeah. Pali ino nshita abenga balefo kumfwa ground alendera pesa kuli nalete ili pa social media onachitalizani kuli ba mausampa awe tapali wasaine pali ile nkarata fyabufi. Okay. Nga imwe tukulandisha pali ilili abanenu bachitako apologize kuntungulushi. Ine fyo ningalanda fye ama politics ifo yabo ama politics waingira mu twaingira mu mushitu chilembe cho ningabomfya Tom Francois ama politics embalala politics ni politics ba politician bengi sana ababomfya amashiwi aya kuti nimbichi yache na abantu lero ile yaba ni politics yakwishibira mu abantu abantu abengi sana botwinga chita mention bo baye bati bali ponta sana baya kuli fifth pan ile yali bafye yakwe bati chalo cha Zambia chali bachakwe bati politics ya bakolo pakuti umuntu abombe na politics ama politics nga wasendanga bepite chubombe ama politics kuyasenda kufira fine aba wabasese chapa aba wabasese chapa elo fimo na fyo kulaba ukweba fya chumuntu nimbyo mulebo mbanankwe aisa fyapa apa uye fe pagani point pali uyo umuntu witina no kutina nangu limbya kulembera chiyatiko uli nankwe tewatine chiyatiko chakwe chira walalembera ina mashuku kulingana nefo chiri wabika pona ka picture wa poster pamula ndunshi nakweba na wala ali washipa uli politician ichi alefwa ya elefwa kubasolwe solwe pali bonse iba politician yabengisane bo twamfwa po abana ndapo ifine batira chama America aratukana bengisane bo twamfwa po palali kulanda fye inseleshe susho twakwata umatoroshi bengisane ba chama muratukana ishitukana inecho ndina ndamwe politician ine amwe politician ishitukana uyo waba mu politics ufuayo kwa tyale ufwenseleshani afwira tali taya aya kufamu mm. Cho tulanda politics tamwa bensele echo twalandira politics ni dead game yakubeba chichi mwamu mona mailo ina ba namwe bafyashi ba Emmanuel Mwamba pantu muma politics achibanga chebo cha kwalesa ba politician nga kwali bokupusuka febonse pantu kwali bokwelela so nangu fyonse fichitika muri chimwe chalo yo inseleshani naba fyashi besu bonse barachita balengulula au bana bandi umwana kasembe kakukoma wabwera wakobeka bambi kuti balande fo finero ni politics te yakusenda ngembalala efo ningamye bamwe na Zambia. Okay nomba bane ili kwali lilyashi ili akweba ti ninshwa fimbi fili makoti but mwalishile kumulabasa namupela ba maosampa 2 weeks. Yes. Ati incito mwabombele We need them pali benefits. ilya conference bafwile bamipela Yes. benefit. Shimikileni kwelyo lya Ne chipepa chalilanda honorable ati wakana ukwela kana nokocha. So ifwe twaliyela tufile twaocha. Kamwe balaba tabayelele tabakocheko. Nomba ifwe twaliyela. I think abengi balefa okwishiba pali lili ne lyashi ya 2 weeks. Mwe mufyashi lelo cho ndelanda fe pantu ninchofa na myebelefe. Balaisa towe mana omwamba napela ground mpira. Chiralisipa pona ngu 5 pin kufuma kuntungulushi. Not even 10 pin. Echo ndefo kuoninga bena Zambia. Balitemwa. Ndimi ninakona balusambo ati abamushita. Ine ndechula paso ninkwatana na bill kunganda so 3 months nimpisha so. So once balambona pano ati nabamushita. Ine ndalanda fe enough is enough. Ine ndande ichifwile chafuma kumutima wandi naibe chalo. Noti ndeshingwana nefi ndeshingwana nefi. Nomba nishimwaumfwene shani. Efi oko ndeya nomba. Ifwe mission yesu nabasampa twalipwisha as we are done. Job batupeli yakwe bati fumeni uko muleikala twalampele ng'anda pa stage lodge apo po muleikala nomusambashu twali mfwene twatwakuka twaleikala pale upadzi pang'anda yaba pa side apa amuletu kala chita proof nopo twaleikala namandofu bape baperere pakubala natawe nini kwata bakashukopa bill so chakala chita manage kalaisa fyuma chapter twayo bali kwete ligalia mwale muna fya green fyaliswile papo bapara nifa twaletwala bushe bali mwenepo bangona basenda ligala bamutwala ngo bachabinga lero bachabinga after twatwala ligalia mission yesu yapwa lero baishile babule nomba ama pocket bambela amasuti naba security full full muchitunshimwa mwenepo bachalinga lefuelesha ligalia kuzambesuka bompo kuitejiteji kuvubwi kumambwe kulundazi kuchama enough is enough Rigalia mwale twala. yabo yaba mausampa mausampa Milanga. Vamausampa ine p4 nabapere 7 days itabantuminapo phone bali mbloka bali bloka noyo. Apa mfikire I'm ready to die. Even this time ine shikwata mwenso tifo kumwe studio bunga bwa maleona lipo mboneke fifine shakwata mwenso ine na mukoti mulamune kuti bayandonga. I'm ready to die ngata bakafunya ama 50 pin 50 pin. Or else no shadi mwakabamo. Anthony Mumba, ba Mausampa, ba Davis Chama, as long as umuntu ali mtu anapofona tusendeni mpia kabie ni kwaso nishe mwali tukaya kuzikta bakaleta ila liko dead. So ba Anthony Mumba, ba Davis Chama, ba Ngona, ba Mausampa bafwile kuleta ma 50 pin 50 pin. Isho ni mpio sho twabebele osho balandira abene beko bati nalami file fya kuchita for now. So before twamfwana iyo lya shitatu amunapona ali bapere 7 days yapo. Ninchitonshi yalipo yakutwala fye amarigalia nangu ninchitonshi yalipo. Kukampena nokwebe babena Zambia kweba tule kwata jirilo conference. Nangu tule sefya pa 24 October tukampibukisha basata. Ni pali mingala tu apaka. Tule kubukisha basata. Tule mkukampena so tule kwata pali tule mkuibukisha basata. So mwise ifingi tukalanda kama Ifo shida. mwale wa bantu atikesa mkubukisha Ifingi basata. that's why them that ilida shidika pata I'm ready to die. Okay. Ine nshiri chipuba teta abantu 5 bona already democracy. But twali kuli dictatorship ichalo kuteka bwino no opposition. Sata pakuchateke bwino kwali ba HH. Ba bwe mutipa kuti bateke bwino kwali sata. Nomba why mwalalekera abantu 5 tabakwete na ground. Nangu bale ya lelo uku ni SG na bamsala alefilo ku kuma radio station. Alefilo kuma na ama appointment fya kwa computer. Kuya pa abantu walanda na abantu baletine nshi. We need to get abantu walanda na kai walipoke chipani. So therefore justice. If baka nokufumye mpia natukwata ama documents. Ne wale sign aparefu bale ya nebo. Abantu baishire kula namba nkesa pa public. Teti mfirumbule pano fima document ba ninkwate paper la nuna kwata ama ballot paper ama observers abaishire kulya kutina aishi baba Western yeko bali which delegates abali kula ba Western province ine ninji shiba fyonse. Efo twacheshishe palya very simple issue yona li bocho nshile fa kumibika mwana tse emano mwamba bule mpya pera bacha chala nde ilandi bakukana kumwandi. Because abengi bali temwe fo fine ninji sakuno shile fo kuya ma block ma WhatsApp group na liba pera chance nimba pera but abieni hapana barundira ko 3 days kata bakafumye mpya I'm ready to die. Chama na fuila po bena bakashali omutende. Na mulande chikankala sana. Yes. Chakweba ati abantu 5 teti mwaleka baonaola democracy Zambia. Bushe chili ekintu mwachitire. Mulemona kwati chine. Honorable, ine nshasambilila ine, but umuntu kuti namona chifyale ntwala ku bubi before tafilaya ku bubi. Ngefine tulemona mu PF, some letters alefuma yalelanga nokulanga ni intimidation, expelled, expelled. No, bola panshi. Why kuchita ama councillors bali tumina kumfula batuchita expel bangona nishi twachita? But this na no. Efyo nalechita advice kubaleteka ekyalo, ikyalo kuteka bwino ba HH muna mu State House. We need abantu abali strong opposition, bekwata omwenso na amapati ati luka abantu balivo kuchita register party, bali busy ati bayibloke. Takwaba, balekefe bena bakakumana mu ballot paper, balekefe bali abantu. Nomba abantu echo baleipusha. Balefa baleba ukwishiba. Ati muma politics tamwaba endalama. Nomba imwe ishi ndalama mulefu abasampa bamilipile ni chabele efyo. Ishile mpya shesu fesho twabombera sho batulaile abene kuli lot of voice note, lot of ama article balelemba abene, ama screenshot. He said salary 5000 every month. After first tukampela ama business, ama capital nama hotels ila bali kufyalo bale bata interview kukuwa kulwapula balilandira ati ground mwana chama mwana tukalalya Lefa nabo ikono kufa. Tukalalya na bena ama business fikalaenda bwino. Nomba lelo balabutuka shani? Lelo bang'ono bachindike, bang'ono balitwelepo ligala kuitejiteji kwangaloko. I'm ready to die. Nomba imwe bonse babili lelo nshilaisa kuli bachama muli ba PF. Yes, I'm a PF. Ilyo mwalechita ilya conference, bushe tamwaishiwa PF ifyo ipanga conference? Yalikwata ama constitution the way batulefwaila tulomba. We need kumona bushe ilya conference twakwete yali shani. That's why ndela ndati ine ndefo okwishiba ilya conference, bushe abasampa fe beka nangu shani. Efo nabe ati nindundako 3 days ngati bakaleta ama 50 pin, 50 pin, I'm ready to die. Mukesa tulondolwela pano. Kesalanda. Mukalete even namukoti pepala. kuti naiperesha nkesa baze witness. Mkwai. Because tetine ntemwe ifyatitike kuda, but ndemona kwati baleleta PF punch, but ndemona kwati tabali na PF, but bali fe beka bali 5 tabakwete PF. Okay, kuti bapoka PF, but mwisa pa ground tapali impact bakwete. No mafila tutwala pa mafila. We need to reconcile. Acho bafwile belala baba ona libuma usampa. Ichipani cha PF chali kwata democracy. Acho kusende chingsenda kunkoko kunakilira. Not kula butauka fye. Bengi abafa okuba bu president kwali baba Bowman Lusambo nabo bafa bu president naye bene mulefa bu president. Nomba wala butukila shani bonse bali plama 200 wiso bomfe ground na chama because tabafika mu grade 12, uba bomfe tabafika mu grade 12 tukwatefi. Why tabasendera basambirako like Max Ochungu balishiba? That's why ndefaira ma 50 pin, 50 pin, he knows. So much. Balishiba. That's why ikatumbuka I'm ready to die kuli lilyashi. I'm ready to die ngati bakafumye mpia shilalandapo lot of intimidation balinsenda okuyambika mu kitolokoshi. Twali umfwati balimikata bamufumya ku chambeshi bamitwala kumufulira lande. That's why ndemebero kwe bati lot of intimidation ifile chitika ichalo kuteka. We need strong opposition nefine file lubana tola ngala mkwata strong opposition yekubomba bwino not at pantu ground alefo kulande fya chitike okunishkwala mchita intimidate. No, we need democracy. Ifo nga twalanda baichechi bakateka bwino. Nomba not ifo tuletina pantu nga nalanda balatuma bashushushu bantape. It's not good. Elo ino mpache chakwati ine nga naisa kuno kulusaka bale ntinya ati tole kusenda. No, nakwata leti ya green honorable. Ine ndi muntu ndi mwina Zambia. Bale mitinya sana abantu. Yes, lot of intimidation bambi bale ntumila kuma inbox uli nokufwa, stop this nonsense ifuhamba. Beno chibafwire kunchita baikala chinshi chishupire. Leadership yaba mausampa ili shana bangona bakulu bale bafyashe atutuma 5 pin tulependa tunono sana benanga bale muna chini mpie shingi ifo kuli matule mwana pantu indeke nishinga bapobona ula kuya mu fyalo munango abene ba leader of opposition what okay ba leader of opposition, how much allowance oba bapera pali la position twababika nifo twababika pale nifo twababika po pale okupitira muli ine na chama nga tababa po pala ba leader of opposition even ba mausampa. That's why tureke nama 50 pin 50 oh else I'm ready to die nga kunkaka bakankaka national atinina na nenda for kulya politics kulya. Mwali chibombela. Twalibomba. As we are done nga bakana tulina okwambusha omuliro, tulina okwambusha omuliro. Okay, bachama landeniko pali lilyashi. Ine cho ningalombako fe ili lyashi nalilandireko na permit apa nalisile kwata kwa mapapers yamwe nalandireko kweba ati ndina ama evidence nalimyebere mwebe na Zambia mwatono kuti ifyo fyalakuleterera abengi balifwa mwebe na Zambia ikyalo eki akikwata bakyamwenso na lero tulelanda bakateka baleteka ekyalo nga tabaliko kulya. Ati kwataba chamwenso ine ne chama America. Ishina lyandi likashala ngo lefwa unchipaye lelo tafinkwatile nchito. Ine fyo ndelanda fya kweba ati tufwile twasunga bwino abantu, twasunga abekala chalo cha Zambia bwino, nga twabasunga bwino. Icho ndelanda pa kusunga bwino chalo chesu cha Zambia tifile chakwata democracy, chakwata opposition, ba opposition ebalengo kuti abali pa ground bateka bwino. Ilya convention yali twatekere ilya te convention ifyo ningalanda pali lelo. Te convention tulelomba, tukalomba kuti ipo fili mu makoti leso mwine abajaji baba pa ground bakomfwa ifya masaidi yonse yangapela. I need kuya ku new convention early kuyapanga bwino bwino basampa bakeminine na abali bonse abayiminine naine bala bonse bakeminine. Ifwe icho twinga kwata fyo kulomba. Lekeni ba Miles walasampa okutamfya ma MP mu parliament, lekeni ba Miles walasampa okutamfya ma councillors. Please stop ifyo mulechita. Ilya convention icho twalandile ifi yali ni illegal. Nefyalembwa nefyalipo ine fish na ishibapo pa chipani cha PF ifingi ifyo nala control bwino bwino kuti ichi na isapisha convention ili. Ero then if mwe bena Zambia reti yo na ba parking mu ba UPND no. Fo tulelanda pali sampa. Ba sampa konkeni constitution ya party. Tukwate pantu ilo nshila ipusha ili lipusho. Mwalishwa conference ya PF. I think eko mwali mu 2011. Bonse ko bali ba politician. Eko bali. Yes. So kuba ba central committee. Ebeta conference. Kulaba ama MPs bonse. Kwaba ama mayor bonse. Ama councillors. Kwaba ama council chairperson bonse. Kwaba ama councillors. Ero kwaba ama structures. Aya ku province, aya ku district. That's why twamebera ati no ushali mwaka. So inecho ninga kwa tokulanda bena basampa ba advantage bakwete yakweba ati naleba calling okuya ku convention. Then naleba calling okuya convention bale filo okuya. Balitinga na ba calling okuya convention babulo obushiku bwafire basata ati lero ni bas chinja bali plan yakweba ati yo tabale fo kutukesera convention. So bena balishire kwata plan like kale twaye bayishirire i plan. Nero twalenda ifwe twalienda echalo ifwe nishina muishiba kwa mkesa na tuishiba nefika chitika tafyali fya kwa chitachani twalishibe omo twale twala makala na abantu bo twayimine nabo ifwe twayimine konseko twaya twala mukolonga nika abantu noti apa basampata bakwete pona abantu abakwate abantu nga bale yiminina pa podium pala bavota kona ngubanga pale fuma 0 na 3 inene chama America uko ningapita ngataba nchilime fyo kunchitati ukunchilima chama America yeso twale kwata ifwe 300 abantu 400 uko twale 400 nango yali natukwete twakwata ine twakwete ati batupere baitupere chipepala chakwe bati petition ya PF ukumona kwe bati namba ikumane iya kuti nga yakumana alama pepala yafira ukwisaya unponga ni kukoti basaina po bwino bwino lero nga basaina po bakasumisha bakoti ati go ahead ku convention yali no kwisa kuli ba PF yali amapepala balisaya nyantira no bomba bwino bwino ukisa bomfya shortcut so aya mapepala ndinayo chama America CIA pano ndinayo nga balefwa ya bengishe kai natumone ifo tili chalo abene basampa ndemona kwati nabakwachisha makasana ero then basampa ine choninga lomba kofye kuli system ya chalo chilemoneka kwati basampa nabakwachisha sana makanshishibe pantu mwamona fyonse balepanga direct mu parliament mwali befintu ifyaona ikefya pangwa direct ifyo filebo kutitikisha pala pachi kuna pali honorable Mundubile Mundubile bamu kushimula kumukama pa mukoshi kumukama pa mukoshi kumufumisha kuna ni kubaki so ifyo fyonse filera ngani finish ni ila ine convention so basampanga balefo kuti convention ile tulela ndapo aze chama America tufire okulombe chalo cha Zambia ukuba fe pakati kutuma wa PF bonse ukuya ku new convention iyo new convention taifire okukwatira fyongo onse omuntu abafuriri mwa campaign mwa iminina wa pasa pasa pakuti ababaleteka bakwata opposition wakutina noti PF ukuyikata basampa bekete bekete shani napunda shani nabekata PF ukwati PF no movement chonse icho mwachita imota chakulaini mule umfanye ene po mwaikata na chikakwa e problem ikwete ba mauzi since imwe mwali pakati kachilechi abantu bonse baleba ati project ya Mao Sampa yaba UPND i project ya abanensu maybe aba state house nanga ba home affairs bushe imwe mwe bali pakati ilyo eli yashingala yasa mulanda shani. Honorable. Muli ili lyashi lya ba UPND na basampa, ine nshaliko, maybe kuti balanda ati basampa labomba na UPND, teti ndishe, but ndelolesha pali ine na basampa. Ba UPND nshile babikamo. Lot of people balentumina phone, ba UPND kunchita intimidate. Eh, wikatusokololamo ifo, wikalanda ifi nefi nefi. Oh, ba UPND already balekutinya. He said kuntumina amafoni kwati witubikamo kuli ama audios nama kuma yo ifyo mwalambe fya kupuwa mwibikamo ba UPND. No, lolo lolo. Tamwali kwa twale mfanana basampa. Ifo ngari kutwachita expose basampa, te ba UPND twachita expose. Na alikuwa tensa mbisha kufuma kuli basampa kuli ba UPND. Na alikuwa tensa mbisha kufuma ku PF na kuuka. Na alikuwa tensa mbisha kufuma kuli kuuka na ku Citizen First nangu kuli ba KBF. But inecho ndelanda enough is enough. Apa tufikire ni pa nembe nembe. Pakwaka no bunga tapa bansone onalebo. I'm ready to die kuli lila shida basampa. Ndiye making okwe bati bachavinga mulambo bekala pa chipuna pala tabaka kalepo. I make sure ati pala bekele bantoni mumbata bapake tabapa pekale palya. Ine ifo kubwa ushitulanda ati nafa tata ichi tata ni lunshi mulunshi wambwa. Ichi shiwikete chitira mufutule tuleya. Chiri muntu wakwangala kobe mbono kunono. Tabaka yafwala masuti alaba chabinga ka. Mboneka simple bale ya kwino ama bodyguard bale ashitire myotoka nifo twalenga babe pala bachabinga. Bera be pano bachi bali popularity kuma finger it very easy kuya kuma finger 01 kuya batuse mbindi lero lini. Icho mwalanda icha kutuse mbindi. Abantu balepusha. Ushe chibemba nikika chaushi landa kutuse chitundu. Okay, nalalanda chitundu chanji cha mtunga alefa kutakisendo mwale chifo kutumfuya. Mwafumisha kusala chitundu chanji na litelepo na bashukuru. So bale bomfya kwe language ngatwa mukulima nangu bambuya twamukwimbe nyense bale tirati ndia bashukuru baka kutuse mbindi. So nalefa mbe pusha bashukuru. So chali ngire no manishi Valentine shabambuya nanga. Ndeba bashukuru baka kutuse mbindi. So nani ngata imbindi shani. So bashukuru bale nje bakofi mwofu mkwati imbindi. Bali bakofi mwofu ntofo tutiro kwe bati. Wasende fintu ngefine basampa basende chipani. Basenda bali 5 na bangona na bachavinga na bantoni mumba. Ukubomfya ifwe. So na ifwe twamona to ifi bachitata fili bwino. Wala bapere futa bafwaya. Fibwerere panomo. It's time number if ratwarera ndakunu mukutwale mfa kwa baniso kuma political party the hour is come. Yeah. Na ifwe bene the hour is come. Apa tufikire kuba tuse mbindi. Okay. Bali tusa bana bonomba nifoto ala batusa. Ukubalisha fo tabalefwaya kuya bapera nango nikutrodia. Chabinga lya. Ona le pantoni mumbali akwefi. Kaita ulefo kutupela olupia. So tuleba tuse mbindi. Ela babe lady. Bembona muno I'm ready to die kuli liliashi. Yobane, I think after 3 days nkesa mifwaya ifyo lesa le misunga ifyo lesa inato ndefu aona lipo chakwe bati bafumye ba PF muli amali ashi ama MCC ati bulimbale sponsor bale sponsor yuna nombale tende mbafu. Ine nali kwa techilonda ngupana pene kuchinambiranga ningo batainja balile mpama kuchipatoko kuchama balile tuponona. Twa muishire fye mweka. So irenga nasangwa na imwe bebe babe bibikana mukanwa onsole bika muna mukanwa just call him. Because balamba tina bampera 10 pin shila receive po 10 pin apali fya abana bandi. Inganda shila sonkela apali fya abana bandi. Shila receive po MPL yonse mpya twamfana but not even kuntumina po phone. Bachabinga bona pokerere kofe phone na batile tukekala pa Sunday Sunday yalipita. Today is what they don't pasha ni lero. Last week Sunday banje lero banje bele. Na another Sunday after 7 days. Lero so ni Sunday. So napa pita 1 week. Shirapokerera poko iliyonse but nangu balefuata balefwa no ushali mwaka bamu. Ine am ready kuyanga ni concept bakampira pali lili ashiri achitika pali la conference utaishi bani nani ne wale sali nama biwi fya kuda kuda ninewo ama documents na abana yo mumino. So I'm ready to die wonse turafo kulya muntu alishitana turamfa turo okay nangu atibalanda ati ati filabanda tinakanyelele kala mona. Shilebeba chibalishita but kwali bakofongfwa this katewa babantu aba bali kwatama business outside. Bali umfwati umwali shitako na jet ngafuma muno la kunse kuli apupuke mutwala kufyalo fya pusana pusana ngaisa parking alishitamanda ku Ethiopia alishita abantu tabesa fya isala ndachutwala pa wingi tona ula. So na neno pakwisa pabwero ndafaka 50 pin benanga bale muna chikano nako bamperi iwe ikalamba kuli awe ikulu kuli ne kai bali bana chiloba loba washita plot kula kumwe situika la kuchambishwa bali bakushanti compound ama plot ni Philippine 4 pin 4 pin yo atama kule fima bricks fida wabika una kasaka ka cement wakulole ikala. Nangu ni chilaiti choko fyabe fimalaiti fya mabatari uleikala na mabatiri ulelya na bana ndetusa nembindi fila fila. Bachama. Ile icho ningalanda kufina chiboka chishilapusha icho ningalombako file pafyo twachilalandapo bantu balilanda uko bati yo politics tendalama pali chipangano pali basampa. Basampa ebatile okuti mwakulafula chila month. Nomba we mwina Zambia bane nomba mwina Zambia kwena nfe mwentu twina I think so chite chinji shibe mwandi wayi umuntu wengesa mukupunda okuti yo tapalipo mwasayinisheni lero kuchalo kwaliwo kwachi wachika tafyo mwana kashini pachipeya nangu kuibere tabalanda kumali ashia kumakota chimulanda Bali ba mavebo batusula fe bana mayo inoshitanga Vebo assault. Nomba omuntu nalanda kukanwa kakwe recording ipo ili yakwe umuntu chasaje bati kushali tusuminisha okulanda Nokutuma fyo omuntu achikashikire kwecho umuntu alemba na message yakwe alemba nefo chikalaba ishakale kuma kula mipere wene 5 pin mukalana kuma hospital. Ine nabeba kufene chama America kuti bachite toto ama 5 pin yali yakuma ne 50 pin batile shindarama balikala bapate bonse. Bonse fye. Balikala kwambira pali bachaminga na bani balishi batakwa kabena problem nali bepwishe indarama takalete problem atakuli problem. Twaliwo kulapoka pa 22 kila month 22 kupokeshwe ndarama 5000 5000 kwingira yakubonja ni month bati nokutita kuli abalefu lefu ni salary. Money salary. So umuntu ngala ndo kulefu ndarama kuli basamba. Mwali bangao balaila ma 5000 ifo ni fire ifo twebele okuti mwabo. Bena na ine naba. Chama America CIA ground FBI nambombo mulimo ukalamba. That's why pali bonse ni mwa solwe solwe mwe tuleta protect kupere 5000 bamauzi barasampa. So ifo twalishiba kwa chawe twaikala kwa bwino tukalabomfyamo twapishamo n'abalebomba okay ilifye bwino tukalabomfyamo tumatupini abana bale ma wanushani ku masukulu ni nkwata grade 10 ni nkwata grade 9 na 11 bala kuisha masukulu ifine kwa bako na ifine twa certified free education twalabomba. So inecho ningalondolola chakwe bati inda matufwa kuli basampa mwetundile mwe basangwa na basampa abo abantu abo bene basampa mulesangwa nabo kubule ndalama ngatamulenda na basampa. So inecho nandile chakwe bati necha ma America cho ndena ndapo bachite toto paneo yonse ile abachabinga abantu abali 5 basolwe solwe bachite paneo ile batuperepe 50 pin pakwe bati nga bali nokona ule chipancha PF bona ule lelo ifo fe tulemyo fya kwe bati chama America ninkwata evidence a ballot paper yaka ena ile ile fe ballot ile amashina yabapo mwebe na Zambi tapali walipirepo 200 pin baloya bakanyekanya basumukanga baisa ingira palya kufwa ya abantu abayiminine papaneo palya tuli bafuata twamwene po omuntu no convention kuli. Songa tulelanda tetoni tulelila mu matololo nalilanda achunga mwa mfotoni tulelila bwangu bwangu mwashimya tuliotoni efyalengana ba PF kufuma mu makapantu twaleleka abantu bali abeshibe pofimo kubalekeresha. So the way fino tulela ndamena chama America tatuleyangala yo ilashile sakama nanguka nsure mu politics nafumamo tapali tafingwa tile cho ndela ndapo chakwe bati ifere na alande shinka ku chalo icho shinka ilyo mwaishile bapela deadline basampa. Baishile landa tule bachita blackmail. Basampa bena basoso kuti nshaye bapo nshala ndapo no muntu ne mwa chikala muforeshe ndala. Basampa te kuti balandi kuti nshaye bapo muntu ne lomo ine bezi yona ndilana ndela ndapo palile 5000 balandi kuti chikala muforeshe chila mwenshi yo mbebele kuti toto. Abena Zambia isure ni amatu 5000 iyo baye biro kula tuforeshe bachite toto nga yakumana. Iwe ndalama bakalafumya ku mwalishi bati bale putura ba indalama sha PF apa iba kwecha ama banki ni basamba na nango na ibale yangalira imote kuti muime mwaya kuma banki mulandu kibamika tano kumikata ama banki abale bomfya bena ngona na basampa fyonse fira ni iligo. Honorable. So inecho ndero mbako chako kubena Zambia. Icho ndero mbako chako bati aba abantu twalibashira state ali kwikala tondolo kwali kwa kubeba kwebati aba bantu bekale pa mubatupere indalama batufumyemo na chwe shindalama kwali bamafoni yalengisha amafoni ya 100 pin yani nga yafro kuingisha Airtel bafwira kushara na ila message batumira kwenda bantumira nabo basunga ila message. Nga balefu abati abaya tali trivu ku computer akwate paper te ku Twitter disenture sign shanyapa ngatuma pa phone chinachirango kuti naba mutumira indalama bayabula na kulya batuma na ine wina nakwata nani kane. Nga batali katwa isara ndata batu perol pia bafwira kuya kuzikta bayafuaisha twale batumira bena chamenda na shaso. So shilenda na maturefu waninda na mashesu sho batula ile. Nga batupera tabale kubomba na fo chilifye bwino. Lelo ifo tulera ndaputia kwa batu kweba bena Zambia ifyo ali kuya ku convention na ma details yonse tukwete ifyo twaendele kuya kumambwe ifyo twaendele no kuya kwata ila convention pakuti bwise buche bami balese fya 24 na ponga 24 shanili. Iyo balese fya ifo tulefu kuirondorola bwino. Honorable. Ero then mwe bena Zambia mwe balepunda yo maozi bali mu parking ifo tulera ndo tulebomba na ba maozi bwarasampa teba UPND ifo cho tulera ndapo ficha kwa ba maozi bwarasampa be ona ula democracy ya party. Elo ba Miles Balasampa, lekeni ifyo mwamba ukulatamfya ama councillors, lekeni ukulatamfya amananikani ama MP mu parliament. Bushe nga mwatamfya ama MP mu parliament, ninshi mulelomba ukuti kwalaba nanikani ila balanda ati early election? Pantu ninshi ba MP bapo mu parliament, pantu nga bakana bonse ama MP ukweba ati tulefwa baletuputula indalama shila baleputula ku banki, ninshi bonse bakabatamfya kuli basampa. So ninshi tikesashela ukuti mulya mu parliament tamwakashali abantu, tamwakashali ba MP abakubombela abantu, bonse bakabatamfya, bakabalembela ama fired. Awe necho ndelomba chakweba. Pakusondwelela, I will ask you to bonse mulandepo chimo. Nga twapita pa fya ndalama limbi bamilipila, bushe icho mwachitile chilya chalyafwa ichalo? Bushe nga waya walala nga iwe Mr. Ground ulasenda mafe bwino? Tilondololeko mukusondolwela. Mukusondolwela, ifi nachumfwa mwachikumya kwati fya ma blackmail shani, ifyo tafikwete ntchito. If I don't care, ulupiya olo luntu olo twabombera, nga batupera olupiya, ine ninkwata ensambu yakuya kuli bauka, yakuya ku UPND, nangu yakuya ku PF, ine na ya ine PF. It's time nomba okwishiba okweba ati politician temu nobe onse olefo okubomba nako kumupera mune saina apa mperera nimwe chuma nga olefo okubomba na ine. It's like batubomfya sana. Echo ndipo ine takwati onse olefo okubomba na ine nkapera deadline 1 month ndi free. Ba echo ndefu abandipira olupia nga bandipira nkaebe chalo ine nshipitana mumbali ndesa pa public. O ulefo okubomba na chama America na ground. Salary atubike pa salary ndino ukubomba feno muntu uli wonse. Ine ndefu pali agreement yesu ila batupere olupia olutulekirema. Mwali kwete agreement. Agreement is there. Enough is enough. Nga bakana bena mwana mwana batina kwa tama kapantu na ba polisi aba bene aba ba polisi balapiribuka. Twapokere chalo buntungwa na mabwe. Titwatina polisi. He, bela mwana kwatina bakwata makana ngu immunity. Tapali efo bali bali atati bekire na mundeke baranga bali yangala. Enough is enough. I'm ready to die. Kwira shida basampaso. No ushali mwaka bamo. Ifo tuli obunga bwa male kumweso. Ichi shiwike cha chitira mufuture tureya. Shiri muntu wako angalako. Besontano muntu uli wonsa nali piro mpio inango na bampira ine mpia. Na nomba so shali pire nganda. Because of basampa pakumbepo obufi. So ilili ashi no ushali mwaka bamo. Ichalo kuteka buno ni opposition. So trefo kumana since ba ni ba leader of opposition ni ba party president wa PF. Finch balebe chalo. Tumara fe every day kuma Facebook. Tapale fu bebe. Finch futwala ebo balela ndapo pabunga pali fiwo finch futwala ndapo. Ine nale brema na babe nende mfati bali kwatapo baba sponsor. Bushe twasenda wa mouse ampache mona ule chipani. Kusenda kwa abantu akwe bati na umonoko lele people like abena bulldozer. People like wamu na abena malanje. Bali kwata influence nga baya ku Northwestern kuna bale ona ula. Namba omuntu akwati mu Lusaka fi muno mwine nga tabamfeshe ground na chamani shitabamwishibe. Uwabika palaba sampani nani? Lesa tatemwa. Elo cho ningalomba kufukudwa mausampa bakayelela. Pafo bachita kuli ba Edgar Lungu. Ifo bali lenga twakwata lot of enemy muni chino chalo. Mutende tatukwete. Ifi tutulela nga ngachakwa chimwali bafya abantu ababi. Tulakumana na abantu abengi sana ba PF. Kukopa belt kula kwabe finyamu nyamu. Finyamu nyamu fimajela bo. Kwesa kupanta ula fe bala bako nokula bako. But muna ndo bachawe uyu chimo teshibepo na muchimo mwana omunono uyu. Umupubani ulya. Lot of enemy. Twalipontera abantu ama former ministers. Lot of people. That's why there and no shari mwakabamo. Fyonse fubale mpera ku inbox ati posta landa pali uchite kashimbula. Bakaba exposed. I'm ready to die kwija chijabo. Ngabale fa bakanjipa I'm ready to die. Acha bafire fe kuta kumpera olupia. Be mwana kwa chinti kala kwa eta tapade kwa lea. Oh no shari mwakabamo. Hey, kawa tuseme. Ba chama. London pa mashwi ya Awe, pala mwachilanda ati bushenga ba mipero olupia. Iyo bola ikashala na imwe ntungusha PF. Bantu the way natulanda ifo kweba ati te genuine conference twakwete. Yo bola ikashala na imwe ntungusha kalamba shikalamba. Ifo icho tulefu afye baraba maozi warasampa. Bantu ninji shiba ifirumba fye na te musalula bali kwate shintunguru shitwali na shosha ba sampa. Bali kwate ifirumba ifi nota bafa kubutukira mu kintungefi. So icho ndombere kufecha kwa mwebe na Zambia. Nangu ifyo mwingalande free fyonsa achi uyu muntu bali mupera nani kana sponsor ile ndeka na parwandi ndepundo kuti konkeni mouse bwara sampa. Bwara sampa mouse ifyo bachitate fisuma. Aba abantu bali 5. So mwentungurushi chalo chino na tukwata ma royals. Please pull up your socks. Tuilaba slopa fintu. Tulefwaya convention yanyu. Ilya convention twaikele ni illegal. Ine ninanda pano. Ama evidence ninkwata. Ma ballot paper ninkwata as a chama America. Tapali necho ndetina mulefwa mwaisa njipaya tafikwete nchitono byokafwa mailo. Ukesoko nkaya. So ine cho ndelanda chakutila ichalo cha Zambia. Tulefwa democracy. Elo then nga kwali bako bamwe abashinguluka basampa atilimbi security tulelomba kuli bakateka bakafwailishe na system ya chalo pantu wakwata security sana ino ningalanda nikateka like ifya fili balungu na ba president ishingeshiwa muntu ushili president nga kuchakwata security so limbi bakateka baleteke chalo kuti limbi chali bapusa kuti bafwailishe icho ekintu pantu ule muntu alemoneka wa maka sana fyonse fyachita Bali security Ah, ndemona fye kaili umuntu nakwatisha amaka ndepela for example napela fye question nshilandile pano kuti bakafwailisha Tapali na amaka Mwamone, bakwete, ifwe ukufwailisha twalamba kwakwe bati kuita umuntu lero limyalota atamfya abantu lero efile chitika mu parliament namufimona ukuchinja chinja fifulo lero file imonga mwabomfya amaka bushe file kumba taile sende state so apo pene muti mwakutuluka first mwamona inecho ndelomba chakuti kufwailisha kateka wa chalo muntu umusuma sana asunga abantu bonse nechafwaya mutende wa peace afuna kufwailisha pakweba chicho tulefwa ni democracy limbi kateka kuti taishi babombe fingi so ula muntu fenga ifwe na ba security afwile okukwata febo mwinga kwata ba mayo bananikane bananikane ba mwamba na bashani ifwe tufwile okukwata lero kufwailisha busho uyu muntu pwakosere ni peace if I need chanalanda chicho tulefwaya kufwaya convention yanyu tukwate mwi chimwe chalo chesu cha Zambia. Elo then nga kuli ifyo ndufyenyi umwa choli mbala lemba call out kuti mwalemba ku court nkalondolola nga kuli ifyo ndufyenyi apa kuti bandembera call out yo chamana urufyanyefi ku court nkalondolola icho icho ndelandira pali convention. Elo then bola yaba mauzi bwala sampa inanda abali ba UPN twapapata mwila asuka ko igemu yaba mauzi bwala sampa ground FBI na chama America. Elo kaili ba UPN pako ati mwila asuka ko nshebera ati nimo mule asuka ko nabambi abeshibe po ba politician mwila asuka ko fya kwa mauzi bwala sampa ifyo chama America alelanda tamwaishibe fyo twaikele pakuti tupwishe i convention please nebo ni mpapata ya chama America pakubwerera please. Thank you. Tulelombako aba media bonse muli chino chalo ala tatukwete limbi urupia lwakwisa kukufitunshi tulileti nokutwitanga mwa Twitter namba twalamipela tulefo kwebe chalo bonse ba media whether ni ba Diamond whether ni ba Prime TV tuli ready apa ndi kulusaka tumireni foni so that ngalamukwate fya kutamwisa mundi pushe bera mibe party yo ground tesa muntu sa inaisha kwata mwenso ba Prime TV ba Movie TV njebeni yonsa ma radio station TV station tulimuna murusaka na chama America tulepembelo lulu pielo tulushupa kuli ba mausampa else no ushali mwakabamo so mwabale fo ku Twitter na mfana buno sana kusasangwa kukuli uno mulabasa onalipo na pakulekelesha muchinshinga filafina chanda kuli ba MCC tuli banga ndaimo batwelele ko pa fetu achitire kunumoku na ili iwili kurodo ndetu mani kuba former head of state ba fyashibere subalya although kwali ba lot of ama words twabo mfya pali bena but tulelombo bwerero okay mkwai mwa fyashibesu yo natasha sana bane chawama sana mwachisa tutandalila mwalande chili kumutima mkwai yo nga papita 3 days yo nkesa mifwa 3 days nga bakana tukesana fima pepala nga balefa wakese tusendela kuno 3 days nga yapwetu abapela tukaleta lot of audios from Chavinga from Basampa from Bangona from Davis Chama tukesa yachita pule pano pene 3 days nga yapo tabafumisha ama 50 pin 50 pin na bapela 3 days pali ba chama bali landa bali sachita issue statement ati mwila babika mu mwili mwila babika mushani tatwale kumana obushikukula ku long workers kula asampa batupera ama 500 500 salanganeni namukumuna bachama oku ona abafika aba bali apa na last ya convention bale balando kwe bati your ground ebeningo na nimuti telefoni andi balebo we need to get kuzikta information ya December to January. Ibanga abantu nalanda pona twalilandire pona bupafya twalefwa endarama tatwakwetesha roji ebeni bango na twalibeba fyonse nomba balakana shani nomba ila voice nga yasangwa fe kusikta nshigemo nango tatafuko tena nchito balete fyorupia pa Wednesday ni 3 days na bapela Monday Tuesday Wednesday nishinambo kwa tuse mbindi nga balefa wakesa sendera kambako yafutora kuma radio station ine am ready to then ni ndomba ine ama lawyers come to get this information. Okay. Come get my information Ifwe ninkwata ne chama takwete umwenso America. onale. Tukamipela mukachite Lelo bebibikamo ati namutulipile mpya, not even umperepo rupia, because balitemwekisera ena abapele mpya baijaka muno chalo tamwa baijaka, aijaka ni ena. Ifi fintu fikafwako. Muno chalo tamwa baijaka, aijaka ni uda winopa munachita aijaka ichipanya banankwe bashala. Awa besa pano pamula basa batuma fye phone baisa tapabo. Awe so ine ndi lady. So na temwa ine sana nkalaisa pakwisa angu tamuliko mwaisa. nkalaisa because ndafa okweba ekyalo. Yo, I will be very glad to host you MKYE. and to hear you. Mwe bantu bakwalesa, today we are hosting Mr. Ground, Victor Kapungwe, FBI, FBI. and Chama America, CIA, Jackson Chama. Until we have another conversation, this was a special program. Abalumendo bachi bachafia tiyo bese balandele kukuchalo and afforded them this opportunity. Until we have another guest, God bless Zambia, God bless our country, and God bless you. Be safe. We want to Aqualisa. Be safe. I'm sad about the threats that you are receiving. From whoever you are receiving those threats to, we should live in an environment that's peaceful, where we can express ourselves without fear, without kularesha pama shoulders at nani alenkonka. So, Bane, after 3 days, I'll look for you. Twatotera honorable. Thank you very Yes, much. God bless you. Kalen Panono, thank you. Mwe bantu Until next time, God bless you. Thank you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.